Salamo iwa se furutolu. O le mana ma le malo sio Yehova ilo na malo. O lo fai Yehova matupu. E ofu ye ile mamalu. E ofu Yehova ile malosi. Ua fusi ai o ia. E fatu mawina fo ile lalolangi. Ele faanga e tia. O tu maulo no foali I talu ana mua. Talu mai le vavaula va oi. Yehova e. Ua talili mai vai tafe. O vai tafe ua talili a e o lantou leo. O vai tafe ua talili a e o lantou ngongolo. O Yehova o ile mea mawalunga. E sili o na malosi o ia I le talili o vai e tele. O pe au malolosi o le sami. O au mau e mantua whaamaoni ia. E ono mea lava o na pa ia o lo fale. Yehova e whaavavau lava.